Hiăp Adai mă hră Markô, črăn 7, glông 1 truh 8, 14 truh 15, 21 truh 23. Hmâo ƀing Pơčlah hăng sa čô čô ƀing nai rai mơ̆ng Yêrusalem pơjơnum hăng Yêsu. Gơñu ƀuh hmâo đa ƀing čuă tui Yêsu huă hăng tơngan čơlăm, či lĕ ƀu rao ôh. Yua kơ ƀing Pơčlah hăng ƀing Yuđêô ƀu huă ôh, plă ƀu rao tơngan tong ten, tui tơlơi phiăn prin tha, hăng añăm hơgĕt ba rai mơ̆ng anih mơdrô. Tơdah ƀu rao, gơñu ƀu ƀơ̆ng ôh. Gơñu tŭ djơ̆ lu mơta tơlơi pơkŏn dơ̆ng tui tơlơi phiăn. Rao mơ̆ng čăm, čeh hơgĕt, hăng tum kơđăm kông. Anŭn ƀing Pơčlah hăng ƀing nai tơña Yêsu: Yua hơgĕt ƀing čuă tui ih ƀu tui ôh tơlơi phiăn prin tha, samơ̆ gơñu ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng tơngan čơlăm? Yêsu laĭ kơ gơñu: Djơ̆ biă tơlơi Isaia laĭ laih boh tơhnal kơ ƀing gih: Ƀing ngă mă kar hơčih laih, khul anai pơpŭ kơ Kâo ƀơi mơbah tơƀông đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng Kâo. Bruă gơñu kơkuh đaŏ kơ Kâo ƀu hmâo yua ôh. Tơlơi gơñu pơtô leng kơ tơlơi tui tơlơi phiăn mơnuih soh. Gih lui tơlơi Khua Yang Adai pơtăn, gih djă phiăn mơnuih. Laih anŭn iâu ƀing ană plơi pla rai dơ̆ng. Yêsu laĭ kơ gơñu: Hmư̆ bĕ Kâo abih gih hăng hluh bĕ. Ƀu hmâo hơgĕt ôh mơ̆ng gah rơngiao mơnuih mŭt amăng ñu, dưi pơčơlăm ñu. Biă dah dŭm tơlơi biă mơ̆ng mơnuih jing anŏ pơčơlăm mơnuih. Kơyua dah mơ̆ng amăng lăm, mơ̆ng hơtai mơnuih, tơbiă dŭm tơlơi mĭn sat, pral yal, klĕ dŏp, pơdjai mơnuih, hơgao akŏ, hưp ham, hơtai sat, plač tơplư̆, rih ram, gar gĭ, hiăp ƀrưh, ngă ang, hưt tơpưt. Abih tơlơi sat tui anŭn tơbiă mơ̆ng amăng lăm hăng pơčơlăm mơnuih.